Çok güzel. Çok güzel. Takip et. Takip et, takip et. Drone'la takip et, drone'la takip et, drone'la takip et. Her wisa parlamenterê me yê Colemêrgê Onur Dişilmez. Her wisa parlamenterê me yê berî niha Birêz Doktor Saîd Dede. Navçeya Colemêrgê Çelê Hêvîdar Ertûnç û Arafat Çetînkaya. Berê namzetên hevşaredarên Şemzînan Nazdar Epengîn û Naîf Eros. Her wisa namzetên hevşaredarên Colemêrgê Viyan Tekçe, Mehmet Sıdık Akış. Belê her wisa namzetên hevşaredarên navçeya Colemêrgê Geverê Şadiye Kırmızıgül û Şoreş Dirî. Namzetên hevşaredarên Xirwetê Mizgîn Demîr û Mustafa Înanç. Her wisa namzetên hevşaredarên Şaredariya Bajaroka Bajargeha Anku Esendere Gulistan Akarsu Fatih Seferê. Namzetên hevşaredarên bajaroka Sinehê Emîne Armût û Remzî Çîfçî. Her zaman olduğu gibi bu seçimde de karşımızda devlet gücünü kullanan, kamu kurumlarını gösteriş ve reklam için seferber eden iktidar partisi var. Belediyenin aracına binmeyeceğini söyleyip belediyenin aracını kayyumun sattığını bilmeyecek kadar bu toplumun gerçekliğinden uzak kişiler sözde halkın hizmetkarı olacakmış. Sizin bütün sermayet, sermayeniz, servetiniz, milyon dolarlarınız Hakkari'li bir gencin dik duruşu etmez. Ne yazık ki yıllardır bu dik duruştan, onurdan bir ders alamadılar. Ama biz yılmadan yürümeye devam edeceğiz. Buradan özellikle Hakkari gençlerine özel ricamdır. Bunları araştırın, soruşturun. Bunları iyi tanıyın. Geçmişini bilmeyen geleceğini göremez. Bunlar sadece çobanlık yapmıyordu. Halkın olanı halkla beraber almaya geliyoruz. Kendimizde, kentimizde biz yöneteceğiz. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Bir canım var, o da size feda olsun. Xaftine bidine hevserokê şaredariya bernamzetê şaredariya Colemêrgê Birêz Mehmet Sidîq Akış. Belê Colemêrg. Colemêrga rengê. Ez we hemiya bi dil û can, bi hurmet silav dikim. Hûn bi xêr hatin ser selam serçava. En büyük sizlersiniz, sizler! Sizden başka büyük yok. Ama şunu da söyleyeyim. Üç beş kelime Türkçe konuşacağım. Belki Kürtçe bilmeyenler için onlara da bir ders olsun. Konuşmamı Türkçe yapacağım. Ama dilimle yapacağım arkadaşlar. Birileri çıkmış ne diyor biliyor musunuz? Hakkari alacaklarmış. Hakkari görün görün. Siz kör müsünüz ya? Hakkari öyle kolay alınmaz. Hakkari öyle hafif değil. Ucuz değil. Durun gelin. Öğrenin. Size öğreteceğiz Hakkari'nin kim olduğunu. Sizin paranız, sizin pulunuz, sizin gücünüz yetmez. Bunu böyle yetmiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. 10 yıldır kayyum anlayışıyla Hakkari yönetiliyor. Kayyum deyince akla ne gelir biliyor musunuz? İradenin gaspı gelir. İradeyi tanımamak gelir. Dili tanımamak olur. Bundan dolayı biz onları reddediyoruz. Kabul etmiyoruz. Süpürgeyle. Niye düşündüğünü, bu halkın fikriyatını, bu halkın anlayışını 31 Mart'ta size net olarak göstereceğiz. Siz de bileceksiniz. Ez, ez gelek gotinên xwe dirêj nakim, ji ber ku wekîlên me li vir in, li ser giştî pêvajoyên hevalên me dê nirxandinê herî girîng bikin, ji ber vê yekê ez dibêjim roj roja me ye, dem dema me ye, îradeya me ye, hûn herî bibîne xêr û xweşiyê xwe, silav û hurmet ji bo we, ji dilê heta malên we, eger kesekê, kesekê. Ji me dilmay mabî, dilê wi şikestibîtin jî, gotineke çewt ji devê me derkevtibîtin jî, em lêborîna xwe ji tevahiya gelê Culemêrgê dixwazin. Em dibêjin werin cem hev, werne mala xwe, mal mala we ye, hozirî dila we ye, dil dilê we ye, partî partiya we ye, xwe xwedî derkevin, îrada xwe xwedî derkevin, zimanê xwe xwedî derkevin. Şaredariyê xwe xwedî derkevin, ber namzedê xwe xwedî derkevin. Silav û hurmet ji bo we hemûyan.